أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге гюндюзлени берген саялы, оьзюне биз ишлеп болагъан, оьзюне дюнья яшав этип болагъан. Дагъы да Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге гечелер берген, оьзюне биз ял алып болагъан, Аллагьгъа ибадат этип болагъан, халкъдан айрылагъан. Альгьамдулиллагь. Аллагьны ниъматлары кёпдюр, гьарисине Аллагьгъа макътавлар этмеге биз борчлубуз. Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Сонг да биз Абу Шужаъ китабын охуй туруп етишдик олай бёлюкге, فصل في سجود السهو, оьзюне айтылажакъ сужда, намаз къылып битген заманда салам бергенче алда этилеген сужданы гьакъындан. Оьзюне айта сужуду сагьви деп. Не затны къутгъаргъанда эте, нечик эте, шо затланы гьакъындан, Аллагь буюрса, бугюн айтылажакъ. والمتروك من الصلاة ثلاثة أشياء. Намазда биз къоюп болагъан затлар, этмей къоюп болагъан затлар уьч зат бардыр. فرض وسنة وهيئة. Биринчиси борч зат, намазда болмаса ярамайгъан зат биринчиси, биз ону къоюп болабыз. وسنة, уллу суннат затлар, وهيئة, и просто суннатлар. Шу уьч зат бар намазда биз оьзлени къоюп болагъан. Биринчиси борч. Борчну гьакъындан айтсакъ, فالفرض, борч зат, لا ينوب عنه سجود السهو. Борч затны орнун тутмай сужуду сагьви. Ай, биз борч затны этмей къойсакъ, артда сужда этмек булан биз къутулмайбыз. Мисал учун, мен альгьам охума борчлуман намазда, альгьам охумайлы, артда эсиме гелип альгьам охумагъаным, сужда этип къойсам, саналмай, гечилмей. Сужда борчну орнун тутмай. بل إن ذكره والزمان قريب أتى به. Гьали мен борч затны этмей къойгъанман, этме тарыкъман мен. Эгер мени эсиме гелсе, борч затны этмей къойгъаным, والزمان قريب, кёп заман да гетмеген буса, أتى به, мен шо борч затымны этежекмен. وبنى عليه, шондан тутуп, шо борч затдан тутуп, къалгъан я намазымны этежекмен, وسجد للسهو, салам бергенче алда шо намазымда эки керен сужда да этежекмен сагьвугъа. Унутгъан саялы. Гьали нечик? Мисал учун, мен гьали альгьам охудум, мен рукуъ этме тарыкъ эдим. Рукуъ этмеген кюйде суждагъа гетип къалдым мен. Сужда, экинчи суждада эсиме гелди, мен чи рукуъну этмегенмен деп. Шо заман этме тарыкъман. Этип турагъан суждаларым къоюп эретураман. Унутгъан рукуъуму этемен, сонг шо рукуъдан тутуп, не, дальше нечик этме тарыкъман? Рукуъдан гётерилип, сонг суждагъа гетип, шолай этип къояман. Шолай этип къояман. Шолай тарыкъ этмеге. Эгер мен эсиме гелген заманда да борч затым альгьамны унутгъанман, мисал учун, яда рукуъну унутгъанман, шо ерге къайтып гелмесем, кёп заман гетмеген буса, мени намазым бузула. Эгер шо тез эсиме гелме де гелип, къоюп къойсам, гьайын этмей. Гьали булай ери. Мен рукуъну унутгъанман этмеге. Мен суждалагъа да бардым. Экинчи ракаат альгьамгъа да турдум. Экинчи ракаат альгьамгъа да турдум. Гьали рукуъгъа да бардым уже, экинчи ракаатны рукуъуна. Сонг эсиме гелип гетди мени, биринчи ракаатда мен чи рукуъ этмегеним деп. Шо заманда мен намазымны дальше къыламан, къылып турагъан кююмде. Шо биринчи ракаатым рукуъсуз къылгъан. Шо просто саналмай къала. Шо просто саналмай къала. Гьали булай айтайыкъ. Мен тюш намаз къыламан. Биринчи ракаатгъа тургъанман, альгьам охудум, рукуъну этмейли суждагъа гетип къалгъанман. Сужданы этме герек кюйде этме де этип тургъанман альгьамгъа. Альгьамны охудум, опять рукуъгъа гетдим. Рукуъдан турдум, эсиме гелип гетди, мен чи биринчи рукуъну этмегеним деп. Мен шу къылып турагъан намазымны къыламан, шу мен бу сагьат къылып турагъан ракаатым, булай къарасам, экинчи керен тургъанман. Амма тек шу мен биринчи ракаатым саналып къала, неге тюгюл буса биринчи ракаатда мен рукуъ этмегеним. Экинчи ракаатда эсиме гелсе, биринчи ракаатны борч затын этмегенге, экинчи ракаатын биринчи болуп къала. Бу борч затны къойса. Амма тек адам намаз къылып битген заманда, намаз къылып битген заманда, заман да кёп гетген заманда, кёп дегенде, юрюдюнг о янгъа, бу янгъа, кёп сёйлединг, яда намазынг бузулар деп бир зат этдинг, шо намазынг къайтара къылмагъа тарыкъ. Къайтара къылмагъа тарыкъ. Ким намазны ичинде болсун, да, намазны ичинде заманда ният этгенми, этмегенми шеклик болса, адамны намазы бузула, янгыдан къылма тарыкъ. Ниятда шеклик болса. Ва суннату, гьали мен уллу суннат ишни къойгъанмысам, не этемен мен? Ла яъуду илайгьа баъда талаббуси бил фарди. Ла яъуду илайгьа баъда талаббуси бил фарди. Уллу суннат ишге къайтмайдыр фарз ишге гиришгенден сонг. Нечик? Мисал учун, магъа биринчи аттагьият, экинчи ракаатда охулагъан суннат, уллу суннат, огъар абааллу айта. Мен аттагьиятны охумайлы, унутуп эретуруп къалгъанман алгьам охумагъа. Эретургъан заманда эсиме гелип гетди аттагьият охумагъаным. Шу магъа эретурмакъ, алгьам охумакъ борч затлар. Аттагьият буса суннат. Борч затны къоюп суннатгъа къайтмагъа ярамай. Эгер мен борч затны къоюп суннат затгъа къайтсам, намазым бузула. Англашыла чы? Бу суннат затны унутуп къалдым мен, аттагьиятны эретурдум. Дальше шо кюйде къылажакъман, лакиннагьу ясжуду лиссагьви ангьа. Шо кюйде намазым бар кюйде дальше къылып къояжакъман, шо салам бергенче алда эки керен сужда этип къояжакъман. О кюйде эртен намазда охулагъан дуа, къунут, Аллагьумма гьдини, ону охуп турагъан, мисал учун, мен экинчи рукугъда эретурдум, къыямгъа, ай, иътидалгъа. Гьали мен бу ерде къолларымны гётерип, Аллагьумма гьдини фиман гьадайт деп охума тарыкъ эдим. Унутуп гетип къалдым суждагъа. Мен не этме тарыкъман? Суждагъа гетген кюйюмде къаламан, эретурма ихтиярым ёкъ. Эки керен сужда да этип, аттагьият да охуп, кама саллайта, Аллагьумма гъфир лана, гьар дуаларын охуп, салам бере турагъан заманда эки керен сужда этип, салам берип къояман. Шо эки этген суждам мени шо Аллагьумма гьдини орнун тутуп къоя. Шо суннатны орнун тутуп къоя. Вал гьайату, гиччи суннат. Мисал учун, къолун гётермек, Аллагьу акбар деп айтмакъ, башгъа тюрлю затлар. Тасбигьлени айтмакъ. Ла яъуду илайгьа баъда таркигьа. Шоланы къоюп къойгъан булан олагъа къайтып гелмей. Мисал учун, къолларын гётермей къойдум, къайтып о ерге гелип къолларын гётерме тарыкъ тюгюлмен мен. Къойдум, къойдум, дальше гетемен. Ва ла ясжуду лиссагьви мингьа. Шо гиччи суннатны къойгъан саялы, гиччи суннат затны къойгъан саялы сужда да этмей эки керен. Янгыз уллу суннатлагъа этилине. Янгыз уллу суннатлагъа. Биринчи аттагьият йимик, Аллагьумма гьдини йимик, сонг биринчи аттагьиятдагъы салават йимик ва бир нече тюрлю башгъасы да. Биз алдагъы дарсларда охугъан къоллар. Бу зат гьали айтажакъ. Ва иза шакка фи адади ма ата бигьи минар ракаати. Гьали мен, мисал учун, намаз къылып тураман, шеклигим гелди мени, неченчи ракаатдаман экен мен деп. Гьали ойлашаман, уьчюнчю ракаатмы, экинчи ракаатмы? Бана алал якъин. Сен точно билеген санавгъа намазынгны продолжить этип къоясан, точно билеген санавгъа гёре. Ва гьувал акъал, о да лап азы. Гьали сени шеклигинг бар, экинчи ракаатмы экен, уьчюнчю ракаатмы экен деп. Сени ихтиярынг ёкъ. Ай, уьчюнчю ракаатдыр деп, уьчюнчю ракаат йимик этип, бир дагъы бир ракаат этип салам берип къойма ихтиярынг ёкъ. Сени шеклигинг болгъан заманда, уьчюнчюмю, экинчими? Сен бу ерде уьчюнчюмю, экинчими деп шеклик болгъан заманда, точно экинчиси. Уьчюнчюсю о точно тюгюл. Экинчиси болма да бола, болмай къалма да бола. А уьчюнчюсю о точный зат тюгюл. Экинчиси точный зат. Экинчиси точный. Неге тюгюл, сени шеклигинг экими экен, уьчмю экен? Неге сени экими экен, уьчмю экен шеклигинг геле? Сен билесен бирни къылып битгенингни. Бирни къылып битгенингни билесен. О саялы сени шеклигинг бар, экими, уьчмю? О саялы биз не этме тарыкъбыз? Лап азын, шекликде азын алма да алып, шогъар гёре намазыбызны къылабыз. Ва сажада лиссагьви, сонг салам бергенче алда шо эки керен сужда да этебиз. Шолай этме тарыкъ. Шеклик гелген заман намазны ичине, ракаатларда, лап аз ракаатны алып, шо эки деп токъташып, шо экиге гёре къалгъан намазыбызны къылып къоябыз. Экиге гёре. Мисал учун, мени шеклигим бар буса, биринчи ракаатым, экинчи ракаатым, биринчи ракаат деп къыламан. Уьчюнчюмю, дёртюнчюмю шеклигим бар, уьчюнчю деп къыламан. Ай, гьасили, сакълыкъ булан алмагъа тарыкъ шолай масъалаларда. وسجود السهو سنة. Шо биз айтагъан, салам берген чагъында эки керен этилеген сужда, шо суннат. Суннат. Шону этмей къойса да, намаз бузулмай. Шону этмей къойса, намаз бузулмай. ومحله قبل السلام. О эки керен сужда этилеген ер де салам берген чагъында. Амма тек сужуду сагьв оьзю суннат, бир ер бар, шону этме борч болагъан. О да, сен жамаат булан намаз къылып турагъан заманда сени имамынг сужда этсе сагьвугъа, сен шону артындан этмеге борч боласан. Сен шону артындан этмеге борч боласан. Бу ерде битди суждату сагьвуну гьакъындан. Гьали охуйбуз: فصل في الأوقات التي تكره الصلاة فيها. Олай бёлюк оьзюне айтылагъан олай вакътилени гьакъындан, оьзюне намаз къылмагъа карагьат. Намаз къылмагъа карагьат. Намаз къылмагъа карагьат дегенни биз сразу англама тарыкъбыз, суннат намазны гьакъындан айтылына. وخمسة أوقات, беш вакъти бардыр. لا يصلى فيها, оьзюне къылынмайдыр, إلا صلاة لها سبب, оьзюне себеп бар намаздан къайры намаз. Янгыз себеп бар намаз къылына шо заманларда, дагъы намаз къылмагъа ярамай, карагьат бола. Себеп бар деген зат, мисал учун, борч намазынг тёлеме тарыкъсан. Яда именно шо заманда гюн батды, ай батды, шо затмение луны, затмение солнца деген зат. Яда, мисал, именно шо заман межитге гирдинг, межитге гирген заманда сени себебинг болду суннат намаз къылмагъа, шо заман ярай. Амма тек башгъа намазланы шо заманларда просто мутлакъан, просто суннат намазлар къылмагъа ярамай. Именно шо заманлар. О заманларда بعد صلاة الصبح, эртен намаздан сонг, حتى تطلع الشمس, гюн чыкъгъанча, гюн чыкъгъанчагъа. Биринчиси. وعند طلوعها, гюн чыгъып турагъан заманда да ярамай къылмагъа, حتى تتكامل وترفع قدر رمح, шо гюн камил болгъанча, полный чыкъгъанча, وترتفع قدر رمح, ва шо гётерилгенче копьёну размеринден. Ай, бир копьё чагъы, шунчагъы ерден гётерилмеге тарыкъ, гёз гёреген чагъы. وإذا استوت حتى تزول. Дагъы да гюн кёкню ортасында болгъан заманда, шо тюш болгъан заманда, зенит деп айтагъан заман, шо заманда да карагьат бола суннат намаз къылма. حتى تزول, шо бир аз къыргъа гетгинче, ай, тюш намаз заманы болгъанча. Тюш намаз заманы болмагъа 10 минут, 5 минут къалгъан заманда карагьат бола намаз къылмагъа. Шо гюн гетип тюш намаз болгъандан сонг карагьатлыкъ тая. وبعد صلاة العصر. Экинни намаздан сонг, аср намаздан сонг да карагьат бола намаз къылмагъа. حتى تغرب الشمس, гюн гюнбатышгъа гиргинчеге. Ай, полный ахшам намаз болгъанча гьасили. وعند الغروب, гюн тюшюп барагъан заманда да, حتى يتكامل غروبها, полный гирип битгинчеге. Ай, шо гюн чыгъагъан заманда, эртен намаздан сонг гюн чыкъгъанча алда, гюн чыгъып турагъан вакътиде де, сонг тюш намаз гюн орталыкъда болгъан заманда, шо гетгинчеге, экинни намаздан сонг да ва гюн гетип барагъан заманда да. Шо заманларда намаз къылмагъа карагьат бола. Намаз къылмагъа карагьат бола. Бир-бирлери айтгъан карагьату тагьрим, бир-бирлери айтгъан карагьату танзигь. Карагьату тагьрим деген зат, бир нече керен шону этсенг, гьарамгъа тюшесен, уже бир-бир алимлер айтгъан, сен ону этип турсанг, просто карагьатлыкъ болуп тура. Сен этмей къойсанг, яхшы затны этип турагъандай боласан деп. Бир-бир алимлер айтгъан, бизин мазгьабда карагьату тагьрим де, карагьату танзигь де болмай деп. Ай, бу ерде хилаф бар, полный этмей къойса яхшы шоланы. Этмей къойса яхшы. Аллагьу Таала тавфикъ берсин гьар затны тийишли кюйде этмеге, гьар затны тийишли кюйде англамагъа, гьар затны тийишли кюйде билмеге де. والحمد لله رب العالمين.